Uskango TSF by Ringzat 12 hours bond abo tini tongoni haki cheng government ni pokhongui borok sono barbar request khlaika tai cheng chini demands chini cheng bond ringmani chini specific demands tongo chini sanmung tongo a demands rokha chini FIR no register khainani tai je case chini student Angel tai Abhijit ni sakao traffic police rokmani abo withdraw khlainani tai borok ni je borok inquiry kaisa songsamani abo borok ni department ni no kaisa officer by khlaimani abo no chung mania abon bagi chung sanka judicial inquiry eba kheba magistrate ni inquiry chung sanka abo haike chung te borok ni je bujaknai Angel Abhijit borok ni medical treatment kaham treatment ni bagai borok no kaham compensation rona ni bagai chung borok no sanka thik am haike no chung Simon Kha chini okra rong bisingtui chung oro satai khlaio chini BK Rangkhor Jagadish Devarma tai Unimesh Devarma borok no bisingtui khai chung no khobor rokha je borok amicably problem is solved khaini nayo tai government positive tongni borok chung sakoma bai chung oma haike no chung decision nai thaka TSF tai chini advice chung gotono kai sengaro salaimani pore sengaro borok chini dabi rokno mani yang ulono seng chini bonno call off khlaika tabo bomhai dabi no tui borok gosiwi call off khaika ba rosaka kai puila chini seng 13 tariko je case file loss khaimani 13 tarik ni simi mia 12 jora horni 12 jora abo borok yasak liya fiaba kok salate mia chini pressure bai borok logino abono FIR yasagui abo borok yasagui chini abo FIR copy bo tongo o jaga ebo tongo abo joto number tongo yo abon bagi abo kaisa result ei kaisa hangkai chung saimono je traffic police rok je case khaimani Angel Abhijit ni against ro abo borok already court ro hoka abone bagi kuno individual police pano chung pano abono immediately abo withdraw khlaimia as per law abo chini Anthony law advocate whatever details kayana abon bagai abo tabo police ro borok koto thangai abono borok jong mutual understanding of pai abono case withdraw khainani borok bosika tai judicial inquiry abakaba magistrate inquiry angai abo hainai abo bahaina chini borong gunang Minister Susanto Chaudhary bo chini bus kangono chief minister bono entrust klamani government dingai bo cox hawi aba hike abo judicial yakaba magistrate inquiry abo ngai je inquiry goton khaimani abo no sabai judicial yakaba magistrate inquiry ngai tai ama hike chung nai khangkai tabo जों ते कैसे चिनी नांकुक मनी पॉइंट्स संkai जे आज ए ट्रैफिक पुलिस ताई बोंगनी सहयोगी दे तंगै रबोनी कंपनी जे Abhijit ताई Angel नो जे याक्ति सानाय र जों साइमनो ट्रैफिक पुलिस रो बरो आम हाई केस रो खांकै बरो याक्ति सानानि कोकिया गवर्नमेंट बो साइमनो मिनिस्टर बो साइमनो जतनो साइमनो फियाबा borok yakti samani traffic bo bono tobui abo belai no saya borok kosika aboni bagai borok ni sakao law ni mote ain ni mote borok no shasti ronani abo bo borok kosika o jorabo tabuk borok
borokni samungni tabuk borok muthakjak borok samungo tabuk ma tonglia aboni bagui जों o 5-6টা points tai borok compensation bo rwnani gosika abo medical treatment ni ajagano kalaio aboni bagui je जों bon khlaimani je demands rok o 5-6টা points no aboni bagui borok chini o demands no clearly gosimani bagui जों chini bon no जों miya horo 1টা-1.5টা haijorao no जों call of ma khlaigya aboni bagui ang joto lukurok no